Masisombulule lo nxantathu ulapha ngezantsi. Masiqale ngamaqondo. Masizame ukufumana ukuba iqondo y lilingana nabani na. Mandininike imizuzwana ukuze nicinge nani. Ukuba nje uyakhumbula ukuba amaqondo aye namphi na unxantathu xa uwadibanisa kufuneka akunike iqondo elilingana no-180. Loo nto ithethe ukuba sithi iqondo y ulidibanise no-60 udibanise no-90 funeka besinike iqondo u-180. Masidibanise la manani angasekhohlo. Sizoba neqondo y elidityaniswe neqondo u-150. Sithi zilingana neqondo u-180. Loo nto iza kuthi isinike iqondo elingu-y elilingana no-30, ngoba kaloku sino-180 uthabathe u-180, loo nto isishiye nabani no-30. Masibhale u-30 wethu phaa kulaa ndawo yeqondo u-y. Ngoku singathi sizame ukufumana ulinganiso lwamacala ethu u-a necala u-b. Kwangoko uzoqaphela ukuba lo nxantathu ungunxantathu okhethekileyo ngoba amaqondo walo nxantathu ngu-30, 60 no-90. Ngethemba nikhe nadibana nonxantathu ololu hlobo kumagumbi ezibalo. Ungathi ukhethe kuqala ukuba uzofuna njani icala lethu elingu-a. Khanithathe imizuzwana nicinge. Into yokuqala endiza kuthi ndinixelele yona kukuba kukho iindlela ezimbini onokuthi ufumane ngazo eli cala. Eyokuqala kukuthi usebenzise ulwahlulo lwamacala kanxantathu, usebenzisa imisebenzi yetrigonometry. Kwakhona ndiyaqikelela ukuba nikhe nadibana nayo le ndlela ngaphambili. Okwesibini kukuba siyayazi ukuba lo nxantathu ungunxantathu okhethekileyo ongu-60, 30, 90. Singathi sisebenzise le ndlela ukufumana amacala kanxantathu wethu, yaye le ndlela inobulula. Kodwa ke masisebenzise le ndlela yolwahlulo lwamacala kuba iyindlela esisebenza ngayo ixesha elinintsi. Masifumane icala u-WX, u-A ke ukutsho. Singathi sisebenzise nokuba leliphi na iqondo. Masisebenzise iqondo u-60. Siyalazi iqondo lethu. Siyalazi nelaa cala lide, elaa cala limelelene nelaa qondo lingu-90, libizwa ngokuba hypotenuse. U-A leli cala lisecaleni kweqondo u-60. Eli cala libizwa ngokuba adjacent. Masibhale uSOHCAHTOA wethu, siza kuthi sifumane ulwahlulo oluza kuthi lubandakanye la macala u-A nelaa cala lide. Iza kuba ngukha ngoba kaloku ukha ulingana necala elisecaleni kweqondo olisebenzisayo lize lihlulwahlulwe ngelaa cala lide. Sizoba nocos weqondo u-60 olingana no-A ohlulahlulwe ngo-10. Nindixolele ke bahlobo bam, ngamanye amaxesha ndithi A, ngamanye amaxesha ndithi A, kodwa iseyinto efanayo. Into sokuthi siyenze, siza kuphindaphinda ngo-10 macala omabini apha kwisibalo sethu ukuze u-A lowa ashiyeke eyedwa ngoba nguye lo simfunayo. Siza kufumana u-A olingana no-10 ophindaphindwe ngocos weqondo u-60. Ukuba unokuthi ucofe kwisibali-manani, uyakuthi ufumane inani likacos ophindaphindwe likacos weqondo u-60 ophindaphindwe ngo-10. Ukanti la maqondo u-60, u-30 kwakunye no-45 ngamaqondo akhethekileyo yaye axhaphakileyo kwizibalo ezifana nezi. Loo nto ithethe ukuba kubalulekile ukuba uvele wazi ulwahlulo olubandakanya la maqondo ukuba ngoobani na, ungadanga wasebenzisa isibali-manani. Into yokuqala esiza kuthi siyifumane apha kukuba ucosine weqondo u-60 ulingana nabani na. Ucosine weqondo u-60 ulingana no-1 ohlulwahlulwe ngo-2. Nanini na, olu lwahlulo luhlala lunjalo. Ungathi usebenzise nesibali-manani uqinisekise ukuba ingaba ufumana impendulo efanayo na. Kwakhona isibali-manani sisinika u-0.5 olingana ngqo no-1 ohlulwahlulwe ngo-2. Siza kuthi sithathe le mpendulo ke bahlobo bam, siyoyifaka kwisibalo sethu esi sisisebenzisayo ukusombulula u-a. Sizokuba no-a olingana no-10 ophindaphindwe ngo-1 ohlulwahlulwe ngo-2. Siyayazi ukuba impendulo apho iza kuba ngu-5. Masithathe lo 5 siye kumbhala phaa ecaleni likanxantathu wethu, kulaa ndawo inecala u-wx. Ngoku kufuneka sifumene icala u-b. Ukuba uyalijonga eli cala u-b, uza kubona ukuba iqondo lethu u-60 uvulekela phaa ngakuphi. Loo nto ithethe ukuba eli cala lingu-b ngokwasentshona libizwa ngokuba opposite. Sizokuba necala opposite ne-hypotenuse, elaa cala lide. Sizokuthi siye kuSOHCAHTOA sifune olona lahlulo lubandakanya la macala amabini, ngusayini ke. Siza kuthi sifumane usayini 60 ukuba ulingana nabani na. Usayini weqondo u-60 ulingana nelaa cala iqondo lethu u-60 avulekela ngakulo, eli cala ngu-B, ze ahlulahlule ngelaa cala lide lingu-10. Sifuna u-B, loo nto ke ithethe ukuba apha kwisibalo sethu siza kuphindaphinda ngo-10 macala omabini. Ukuba senza njalo, siza kushiyeka sino-B olingana no-10 ophindaphindwe ngosayini weqondo u-60. Kwakhona, sinosayini weqondo u-60. Ukhumbule ukuba eli qondo lingu-60 bendilibalile phaa kumaqondo wethu akhethekileyo. Ndingaphinda ndinicebise ukuba kubalulekile ukwazi ngentloko ukuba olu lwahlulo lukasayini weqondo u-60 lilingana nabani na. Usayini weqondo u-60 ulingana nengcambu ka-3 ehlulwahlulwe ngu-2. Siza kuthi sithathe le mpendulo kwakhona siyoyifaka phaa kwisibalo sethu kulaa ndawo kasayini weqondo u-60. Loo nto izawuthetha ukuba siza kuthi sibe no-B olingana no-10 ophindaphindwe ngosayini weqondo u-60, kodwa kulaa ndawo kasayini weqondo u-60 siza kuthi sifake ingcambu ka-3 ehlulwahlulwe ngu-2. Impendulo yethu ka-B ibe ngu-5 ophindaphindwe ngengcambu ka-3. Sibe sigqibile. Kodwa ke nikhumbule ukuba bendikhe ndathetha ngala maqondo alo nxantathu, ndanichazela ukuba angamaqondo akhethekileyo. Ukuba uyawazi la maqondo, ungathi ufumane la macala ngaphandle kokuba usebenzise imisebenzi ye-trigonometry. Ndiza kunibonisa ukuba sithi siyenze kanjani le nto ndithethe ngayo. Uyabona ucos lowa weqondo elingu-60 olingana no-1 ohlulwahlulwe ngo-2 nosayini weqondo elingu-60 olingana nengcambu ka-3 ohlulwahlulwe ngo-2. Ungathi uzifumane nje ezo zinto ngokuba usebenzise la maqondo wethu akhethekileyo. Masizobe omnye unxantathu, ndiza kuthi ndiyicacise kakuhle le nto ndithetha ngayo. Ukuba unonxantathu onekona eneqondo elingu-90, akugqiba elinye iqondo libe ngu-60 no-30. Ngulaa nxantathu wethu ukhethekileyo simbiza ngoba ngu-30, 60, 90. Sizoba nelaa cala lide kunamacala onke. Elaa cala lide kunamacala onke siza kuthi ngu-H. Sibe neli cala iqondo lethu livulekela ngakulo, sisebenzisa u-30 apha kulo mba. Elaa cala iqondo lethu livulekela ngakulo iba lelona cala lifutshane, liye libe ngu-H ohlulwahlulwe ngo-2. Loo nto ithetha ukuba liba lelaa cala lide elihlulwahlulwe ngo-2. Size sibe neli cala u-60 avulekela ngakulo kwakhona. Lona eli cala liye libe yingcambu ka-3 ohlulwahlulwe ngo-2 waze waphindaphindwa ngo-H. Le ndlela isebenza kube bonke oonxantathu abanala maqondo 30, 60, 90. Indlela ongathi ujonge ngayo ukuba siwathatha phi la macala okanye olu lahlulo lamacala ndize nalo luthi lufumaneke njani, ungathi uzobe omnye unxantathu apha ngezantsi, wenze unxantathu onamacala alinganayo onke, lo ubizwa ngokuba equilateral triangle. Xa wenze lo nxantathu uza kuthi ubone yonke le nto sithetha ngayo. Ukuba uya kunxantathu wethu lo besisebenza ngayo, uzawubona ukuba okunene elaa cala u-30 avulekela ngakulo lilingana no-1 ohlulwahlulwe ngo-2 waze waphindaphindwa ngelaa cala lide lingu-10. Neli cala u-60 avulekela ngakulo lilingana nengcambu ka-3 ehlulwahlulwe ngo-2 yaze yaphindaphindwa ngo-10. Lula nje kanjalo, bahlobo bam, ungathi uwafumane la macala ngaphandle kokuba wenze isibalo eside.